pati dagiti damdama. Nga adun ti pasadas mo panggep ken ni aya. Kunang nga ta nasaktan unay dagiti una. Jag maanusan tayo babae ang ginuran. Babalawin iti nasarita. Di mo ngamin amo pilyan kayan ayan. Napalangwat na luko ka ang katultulan. Rapid-rapiden o bunubunen ti agayan. Jaglapin at pati dagiti damdaman. Nga dun ti pasadas mo panggap ken ni ayan. Nasaktan unay